Sanibonani molweni ndinamkela ku-SCTV ngesiXhosa. Ifemeli kaLazarus ke noZoleka bahleli ngaphandle ba-worried ke guys into yoba kwenzeka ntoni emntaneni because kaloku oko bengene egijima uLazarus abakho mntu kaphume ezobachazela uba kwenzeka ntoni. Namanesi xa bebabuza amanesi awabaniki into bathi nje mabalinde yonke into bazoyichazelwa. And ke ngoku uLazarus bekuthiwe yena kufuneka ahlale apha because uZoleka njengangoku uyamdinga. So ugqirha kumthathile umntana wathi uzomsa ke e-ICU. UZoleka besibuza ke into yoba uzoba right na. Bebemcela into yoba benombeka apha ecakwabo na but ke nogqirha no asizukwazi ukumbeka apha kunyanzelekile aye e-ICU and uLazarus yena funeka ehleli nje apha noZoleka. Then wathathwa ke umntana wahanjiswa ke waphinda wabuya kugqirha esithi ke ebethembisile ke futhi into yoba uzokwenza konke okusemandleni akhe ke into yoba umntana abe right. So now uyabuya ke ngoku uzobacacisela ke into yoba umntana uhlaselwe sisifo esingaqhelekanga ke kumntana ozelwe egcwele like oneenyanga nje ezipheleleyo. Iqhele ukwenzeka kubantwana abazi-prematures into yoba ahluleke ukuziphefumlela. So nalona uhlaselwe yiloo nto kodwa ke ibe yinto yexeshana nangoku ke uzoba right bamfake kwi-oxygen. So ku-right kunjalo ke then ke kwafika noqhawe ke ezojonga kumamakhe into yoba yonke into ihamba kakuhle na. So wafika uzihagela kunina ke. Kwathumeka uThumza ke uyafika ekuseni ufika uthi ulale kwaZoleka kangakwazi ukubuya ngenxa yoba unyana kaZoleka uye wanee-complications. Othuke ke guys ke uhlathi sithi hayibo uZoleka uzele inkwenkwe ulikamva kumane mba ke uyiseke. So khumbula ke into yoba ulikamva ngulo wayeve utatakhe ehleba noThulani behleba uThumeka into yoba wathiya ulikamva ngegama lonyana wakhe wayezixela uba uzomzala noZoleka. So babehleli bethetha ngelo gama yena noZoleka uyomkakhe uZoleka until wamitha ke uThumeka wazala ulikamva. Ulikamva igama lokuqala uThumeka into avele wayicinga igama nje uba ngamphi umntana wavele wathi ngulikamva since uhlathi wayezixela unyana wakhe wokuqala noba umfumene kuZoleka uyoba ngulikamva. So wayegxeka ke uThumeka ke ngoko kuba into yabaxabanisa kakhulu kwayileyo ke nohlathi ke ulikamva njengoba sebexolelene ke ngoku umane emjonga ke. So yena uThumeka ke guys uyayibasela ke ngapha ecaleni akahoyanga kwahlathi noba uqumbile noba akaqumbanga uyazincokolela qha uthi heyi noba mhlekela mntana and yeyi indlela ebenemincili ngayo guys uLazarus ubuncumo lwakhe nje ubulibona into yoba uyayivuyela yonke le nto bethunana esithi nam ndiyamvulela ke uZoleka. Uhlathi ke yena ke uduma nje upotiyana akeva yonke le nto ithethwayo nguThumeka umile nje kwelithi uZoleka uzele inkwenkwe. Ulikamva ke azame ke ukubreak ice athi hayi noba uqhawe uhappy kakhulu uzoba ngusisi omdala kwakhona and ke ndizawuke ndizame ukumfowunela. Hayi kuncede uba kungene ke oThulani ke yama nomkakhe ke bethi bazova indaba ke uba ithini into and besitsho ke into yoba hayi kodwa sesivile into yoba umntana yena yinkwenkwe. Uhlathi guys akabahoyanga okokuqala uyacinga nje into yoba lo mntana oyinkwenkwe ngowam okanye ithini into and unangathi nje une-anger nje enkulu uphunga ithi andiqondi uba kwale nto ayiphungayo uyayiva uyayirhwanculuza nje and ulikava umane emjonga shemise mane uba uyambona uba hayi akekho right and uThumeka akaboni yonke loo nto. So uThumeka kubashiyile ke sithi ke usake ayotshintsha washiyeka ke esithi ke umkaThulani uzawuqhubeka kenze ithini. Esibhedlele ke uZoleka noLazarus bamane belala ke baphinde baphaphama bothuke becinga umntana and ke ngoku uZoleka uthi inoba zezi decisions zabo ezizenze into bomntana ngoku abe nee-complications ezingaka. Abe sesithi ke uLazarus hayi sukasucinga ezo zinto because le nto esizidicayidile thina so bayithule uba yinto esiyifunayo so esithi makayeke uzihlupha. Ke kwangena inesi ke ifika ke iphethe ke ii-flowers ke izonikeza uZoleka ibanika ke neform ke esithi cela bayigcwalise but ke kwafumaniseka into yoba kufuneka igama ke lo mntwana. Kwelinye icala uhlathi ubonakele encokola ke noThulani ngoba ke kukhe kwakho ixesha apho yena ehlangene noZoleka uba bebhizi befuna khona umntana kakhulu. uThulani ke yena kuye wathi hayi le into funeka uyiyeke because liphelile elo bhubha alisekho ngoku into engekhoyo wena khawufokase kumfazi lo wakho ubukhe wambhreyikha kabuhlungu. Ukufokase ebantwaneni nange uThumeka ukuphila abantwana unabo abantwana unayo unyana so yintoni into uyifunayo ngicela ukufokase nje kubantwana bakuhlukane nento noZoleka phakathi jonga ifuture njengangoku. Sithi ke futhi into engingazuyenza kukukubukela wena uphinde umosha le family ngoba lwa hlobo ubukade uwenze ngalo kuqala.
So uyiloo nto ke ngokuhlathi umbonayo uba utsale slave sakhe ke guys. Akafuni uba kule nto uthulana amxelela yona because he believes into yoba laa mntana lowa ngowakhe and uzoleka akamfuni ca kwakhe, but ke usazoyilwa for sure siyamazi mos. So ke kwelinye icala ke uZoleka ke edibene noLazarus bebengekabi nalo ke igama lokugcwalisa kwifomu, bathe ke unesi makakabanike ixesha bazocinga. Iye yafika kwifemeli bezobona umntana ke kumnandi kuvuyiswana ngalo mntana. Utata kaLazarus ke umthatha ke emfunqule sithi ke ufana naye kwayena lo mntana. Koononceba bayafowuna kuyavidiyo kholwa kumnandi nje kufuna ubonwa umntana. Abe sesithi ke utata wapha ngokamtiketisayo kumntana uba hayi ke bavumile ke ooJola ke bethuna nanku umntu ozoqhubeka ke nomnombo woongcukana ke. So uZoleka noLazarus bajongane ke bathatha ke le nto ithi ooJola bavumile. So bathatha elaa gama lithi ke igama lomntana ngubavumile Ngcukana. Ke bekumnandi ke guys. Umama kaZoleka ekikizela ke ethi halala halala bavumile. So ke injalo ke guys. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.